Thangrai ADC village berai nei khatini MLA Swapna Debbarma tai logio tongkha TTDC chairman Jwngjalrok Debbarma lukorok bai malai a amsaini tui lama tai sung phirang roki halogrong sungika abo karibo Thangrai ADC village Ashigar ADC village ok bahino berai nei bukha tai Kairai ADC village ok bahino tipra mothani pandarogo manjagikha o salo kokdornai rok mandai block ni president Tony Debbarma tai Jombu Debbarma suni manjabung bai pandao TTDC ni bukhakti je mansa khamkrai khemani haste tai block ni je hamkrai khlaima mani kokrono borok salaikha jongjal tongborok bo khana laikha borok tini mandai constituency o hainai jeng visit khalaika block ni staff rok bai aro block ni staff rok tong aro PWD DWS water resource RD tai electric department borok no tuinai visit khalaika parao ni jongjal parani samasya no tuilai parao hangkai belai kheno tuirok ni samasya lamani samasya bisi salayo kai duita bisi no choose kaina haka Ashigor bisi tai kaisa hanga Thangrai bisi o sekango aro tuini problem laija DWS abo bishes kai DWS no groto marikha bono botu jagno department no kai aro tui hangkai agini tui tongo tui khub kaham phai tongmani aro naki aro botolok pat itukrarok tamna nabo bufang tukrarok ap tui khiklai dikangka aro jamgi brasung dikangka abuni baginai tai kaisa ketal kainai aro tabuk tui phai tong kaham phai tongo tak tui mansinai a jara to tui mayani baginai onek media rok phainai aro kok salaika ko laika kai abo to official to kichale nai no tini kok bang laika tini no tui mana nango amti kai tui di maya dorjo maram lainai dorjo no shakti tam gangkai elaka o tui manthung lama manthung current manthung abono chung nayo lama rok ni problem tuirong ni problem joto problem no bahai kai solve khainani abo to chung chesta no khai tongo official babe gangkai kicha ni chale nai joton mana singnai eklogi joton tori maya tabuk gangka apatot tabuk aro tui phai tongo tabuk taisa at tui no tanki snamuinai ai tanki hoite tui rinani chesta khlainai ar tai kasam aro chesta khaina kasamo bahai kai taisa agin hai kai tui rimana bo chesta khainai ar lama aro nango water resource ni je nok khuk bai thangmana agi kosok thangmana ha kosok thangmana abo water resource na abo tabuk aro tendering nai work order onkhorjak abo kam arambo khlayana je ta Thangrai bisini kok up sai tongo Thangrai bisiwo garo je lama nangmani current nangmani abo jotono nailai visit khlaile pheleka turuk abo develop ni phasing thang tongo Thangrai bisi Ashigor bo amhai keno nailaya kole oro problem solve kainan bagi chesta narakjak abo hol nok bo je sitra obono repair khainani boundary bahai ke riman aboro bo nai arbo abo salaika bongoro ni tuini problem tongo o tuini problem bo abo salaika or kaisa 4 nong ward bo kaisa kaijak arbo khlai tongo 1 nong ward abo kaisa pending khlaijak no himano abo bo khlainai kok salaika pending khlaijak bolte 2 nong ward bo tongo aro bolte mai kheto mai borjak ni bagi khlaimaya aro stop tongkha tabu kheto ni mai rabaikha tabu shuru khai disinai doti tui manung thun abono odarikha official nobo abo doti khlai pai dini korok tak khlai pai nai amahai ke tiruk khlaijak nai sungbo to aro to sini dada tongo TTADC ni chairman boram ganang Jwngjalrok Debbarma bobo to elaka o guru guno tongo elaka nai tongo kini khene sung nailayo jahate elaka ni develop ni bagi jotoni problem bahai kai solve khlaimana abo chesta khai tongo jeng amhai kai no kini no mililai nai sidanto na halaika step na halaika joto joto bisino sung visit khlainani bagi jeng next visit khlainai 4 tariko abo hangkai jeng yang RC Nogor phachinga jeng visit khlainai Lokhipur bukhago aro visit khlainai jeng 26 ta bisi tongo 26 ta bisi ni visit khlainai tai aro GP bo tongo GP no visit khlainai amhai kai jeng step na hat tongai parani samasya elakani samasya tamto